ner malaken yam kana diala kontilian ka rwani kan online tv channel John balingwa sama jom bere wika so Sudan ka kuma kirma yadit man balingwa sama bana right ka kwitol boka yur kon la yor ka potential ka tax wa yuri yuni pinya wajen mas ke legal ke munyo do der ander yo to der ka yor pin cha kong na me wa chi church na me wa jin bi yik dil yor pin no ge ke logje cha jo mo cha de kwen an wala shanka desh ka pa bakal ron kin dang rawid jan dang rawid desh bana jo kwen kel awin mala commissioner general of the South Sudan Revenue Authority Simon Akwe cheraje me chajala wonene jani yurudu ka tolbu pinche mukko kan jikeje cha ku ngi jani legal ka civic responsibility jani gorje en randere yoga der ka yorpin tera mukko ke kodi jani gorka karami mo laran wich jen cha jome cha jara minister of foreign affairs technical workshop bishalare wich ka juba lakke raje mo ka changa doka pay bakel commissioner general Akwe chene dial contentere wich ka Sudan chaga jogono yore tolbuk pin ajene personal income tax PIT ayene ka yor ka pin enmi te ka ji business da ledit non bi yog bu yor pin ko jen cha kemji ka bom dundo emas ke legal no bi yor pin ajene ramimo ajirami individual ke jirami te ka business mitre wika Sudan bi tax bi yor pin ke tolbuk bi yor pin tolbuk mo chale personal income tax mi chale PIT ka mi de mi chale ke business profit tax ke import duties la kam ke national duty la kan tax te ke tolbuga mela ka tolga ko ba wij ba kalat ke then tax payment is a responsibility, it is an obligation, not a choice or something to be postponed ajene european ke tolbuk chi mala yot kan ya mobile jugno bil munurun bil mun ka pay mi bil mun ka rona mi ka la yor ka pinke jan gwasamo kan ne real kon la ka yor pinya wane tin kan tin content ke business ni ne content let re dori ke na mo mutere gwatamo wa ba yuriti ba yor pin ko ga yo wich te shagor no ba yor pinya ne dial ne me wa lat ne na dial re we ka Sudan ajene kona dana jeke kuma Sudan jene jeke tolbok ene dor mulat ken teme turbil ke motori ende nungo mare wika Sudan yuro konen kwala kankane to jenen jen do badana kwa yo kwala jeke ke kuma Sudan jene ne Akwe say the tax base include everyone, investor, business owners and employees working for organizations such as the UN, oil companies, private firms and others jene dialati jille ke UN le ke oil company gwajet ke gwadet ka kiene mutakaji wa jirami mo biyo biga dil jor pinyare wika Sudan ko en European ke tolbuk wa mugore kaji jiram dan la gadwich kuma Sudan jega kwande jega ja ka tax ki ka tolbuk ka kuje mo tolbuk a yor ka pinja joma cha jalat jene yor tolbuk pin chemi mu baji joga jen woto bile yor pinyarun jente dial yor ka pinyantama jene it is a civic duty, give what belong to the government and keep what is yours jene elwangdu munne kam kum men la dunde kam la dundu atakaji kon kuma gore yo wi yonten konen jeka ka business ni keten konen la rodien ngwadamo ko gono duwar kuma gore yoten ajane jen mot dajal arbo a bible give what belong to Caesar and who is Caesar ajane a government ajare bible chala do kamatin dial kontila nying Caesar kama ke Caesar to kula tijeno Caesar na wa kuma cha kwejala ajane wo ba tulbu ba yor pin mek gor ka en rare wika Sudan ajane lat ka jega Kenya lat ka jega Uganda lat jega widial ajane man mun yana metodo long mandut ka ji jen nan dini jen ajane percentage metod karwada jen dana mun yana percentage dini jen do da kayya what we remit to the government is only a small percentage, the largest share stay with us. Our tax rate remain among the lowest in the region. Janatol Bugadan told Neka Yenji which a method long. She called under park Uganda Kenya Kenya ko Jakan Yotung one ka tax kick a tolbok. A janatama you witum one chat tolbok charge European. Your mission now ka brown larno tell you tell na man kajano take a business moko mockten kabelarno tell you European. Jana me point a karwada dwer and yo kuma yora kapin. Tolboga tupke a gen do jin citizen are wichamo. Chajo me chajalat ka tolboka wa yore tolbok pin kuma Sudan re rolati ti re ring peti wa yore tolbok pin re economy kana me gwa mishu natin wa yore tolbok pin kuma ngore we gmanaka na juje jiwich tila ji Sudan ke jani yore tolbok pin ramatede ramamo nega ji ke jani yore tolbok pin rune ndi ala konde tolbok de yor pin la jen go tolbok no cha kwa da ko tede cha kwa tax da tede cha kwa ne konde yo do yor pin kan dial chike jinare we ka Sudan ka kemni tolbok de yor pin ne ka kem mugol kana tolbok bedikit kama ku kana par ke Kenya ke Uganda ke wite ko ken gore jen wo bigene ken dial bukan gonore wike Sudan kamal tolbuk barodo kula rit waro kula rep kula wonyal tikana de par ke Kenya ke ji Uganda titel ne ken te ka kemne de ken ne ken kalat kan tolbuk ke kwa yoro yopin tolbuk de yorpin de kana tele economic jegare wike Sudan jome jenda de yen leng biatamal